ben de banyo yapayım. 5 çarpı 3 15 mi? Banyomu giyeyim de banyoya başlayayım, sonra video çekerim. Arkadaşlar video göndermeyi çok özledim. Ay. Hemen banyomu hızlıca yapmam lazım. Heh. Saçımı da kremleyeyim. Yıkayayım. Şimdi artık üzerimi değiştirip video çekmeye başlayayım. Hatırlamadın mı? Hadi neyse biz videomuza başlayalım. Senin üzerini değiştirelim. Üzerini değiştirelim. Bunun takımını giymek ister misin? Bilmem. Ya da olur. Çok güzel oldu. Bu arada ev videosu çekeceğiz. Tamam anne. Nereye düştü ya bu? Artık sonra videoya başlayabiliriz. Kameramızı alalım. Ay, fotoğraf niye çekti bu? Fotoğrafı çöpe atmamız lazım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ev turu vlog yapacağız. İlk önce şu fotoğrafı bir atalım. Hemen başlayacağız, kusura bakmayın. Şunu hemen koyalım, geliyoruz. İlk mutfaktan başlayacağız yapmaya. Evet, şimdi başlayabiliriz, devam edebiliriz. Bu arada arkadaşlar, yeni gelen pakete bakmayı unutmayın. Ondan aldım ben gözü daha. Şimdi burada meyvelerimiz var. Sebze ekleyemedik. Şu üstteki yer boş, daha yeni taşındığımız için kaç gündür de video atamıyoruz. Taşındık. Yani güzel evler falan. Burada böyle meyveler var. Böyle bebek maması var. Böyle. Burada da böyle stickerlar var. Mutfağa yakışır diye düşündük. Aslında ben çilek olanı yapıştıracaktım ama kızım da yapıştırmak istedi. Ya anne. Neyse kızım, bir şey demedim. Şimdi şu kamerayı alalım. Bu burada dursun. Şimdi banyoyu göstereceğiz.
Banyomuz böyle. Böyle krem, sabun falan var böyle. Çok böyle diyorum. Kızımın mayosu, benim şeyim falan var. İşte burada da böyle kirlilik var. Böyle yanında süpürge var. Tuvalet kağıtları falan var ama daha onu açmadık çünkü yeni almıştık. Temiz var burada. Burada da çocukların şeyi var. Yani oynamaya, resim çizme falan yeri var. Diğer çocuklar falan yok ama onlar kreşteler şu an. Onlar gelince gösteririm. Sonra tanıtım videosu yaparım. Tek benim adımı biliyorsunuz zaten, Vesfera. ChatGPT'yi biliyorsunuzdur. Oradan da isimleri sormuştum zaten, karakterleri. Ama şu an buradan değil. Anlamışsınızdır. İşte burası da yasak odamız. Yani normalde. Burada da dolap var işte. Az önce görmüşsünüz aslında odaların çoğunu. Arkadaşlar burada bir hata olmuş. Ben şu kapıdan içeriği göstermeyi unutmuşum. Ama buralar böyle işte. Tekrar göstermediğim şeyleri, detayları göstereceğim şimdi. Belki ileriki videoda hani bakım videosu yapacağım ya, o zaman gösteririm. Yani gösteremeyeceğim bu videoda. Orada şarkı şey falan vardı gördüğünüz gibi. Böyle raflarda bebekler için şeyler var, yani bebeklerim için. Yani böyle arkadaşlar. Ve şimdi videoyu bitireceğiz galiba. Burası da böyle. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın.